Itu kan dia sampai ka Jambi. Hukum Sutan nan taimbau syariat jo hakikat atau di zahir dengan batin samo di dalam ampun. Ampun dimaaf dipabanyak, suko jo rila dipalobiah, dek kato banyak nan salah, dek rundiang banyak nan sosek, namun kito basipek gaul, basipek padilah, rundingan kami jalang. Biak di ari sahari nangko, antah ari ko nan baiak, antah katiko nan elok, sadang wakatu bungo kambang, anjuang balayia di musimnyo, kawo tatagak angin tibo. Si jamu lah datang babondong, si pokok mananti basamo, janang manantiang sangaik suko, panawa tumbuah ati. Tumbuah sarupo iko kini, adaik limbago dalam alek mamakai si Rajo Janang. Tasabuik si Rajo Janang, tahu di ariang dengan gendiang, tahu jo caka dengan kaik, mato nyalang, talingo nyariang, pandai manjago labiah jo kurang. Dek pandai Janang manantiang, tahu di garak dengan raso, iyo tadanga piriang babunyi, iyo di dalam kandapuran. Lah dicaliak, lah dipandang, cukuik barisi daun pinggan, tagak badiri bujang jo janang, tangan manantiang saruang selo, takana kupiah di kapalo, lakek sampiang tanun Arab, Sugi Makassar nan dinamokan. Manantiang nasi dengan gulai, jawek-jawek cando piriang, lego balego cawan gulai, nan baumpamo pajar tabantang. Teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek babilang tangan, hairanlah mato mamandangi, umpamo ombak di lautan. Ya, di pado susunannyo, di tangah awan bajombo, di tapi samudro iriang, nago baoyak sakiri kanan, maisi langkok kasadonyo. Dak aliran nasi nan ka tangah Sutan Pono, nan bak pituah Sutan Pono juo. Nak ilia ka Batang Ari, nak mudiak ka Pauah Kamba, babelok jalan ka Pariaman, lalu manajuang ka ibu koto. Ambiaklah aia nan taisi, sendoklah jamba nan ka tangah, nak sanang ati si pangkalan kami dalam itu pulo, Sutan Pono, lah sampai nah. Sampai lah, di mano? Sampai. Sampai di tangan kaki dulu, kau kato, anu kau jawab, kayo, anu kau sambuik. Bana. Terus sampai cak itu. Duo surang sampai-sampai, duo samo balapang-lapang, kiri kanan mangecek kayu. Iyo. Alhamdulillah, kato kayu samantaro mananti mati dulu. Sampai Sutan Pono. Sungguahpun kalau sampai Sutan Pono, itulah di adat nan basuruah, kandak undang baamalkan. Mujua batimpo jo nan elok, tu alah lakek jo nan mulie, usah ragu Sutan Pono tantang itu. Kami mananti barito Sutan Pono. Ambo paiyokan mati dulu. Jadi. Ya. Ah, mano Mak Katik Mudo? Ya, ambo. Datuak Simalin Panjang barumah di Sinabek, rumah batapian di Jalan Rayo. Bana. Dirantang namo panjang, ditimpa namo singkek, diambiak sajo nan paguno. Bana. Tabang balan tabang barabah, sairiang diramo-ramo. Lah baitu bana, entah jo sambah lah syukur nan basamo manarimo. Kami bana awa di Mak Katik Mudo, sapangkalan kami ratai sampai ka ujuang Mak Katik Mudo, ah. Lah kami awa jo bismillahirrahmanirrahim, Sutan Pono. Lah, samo-samo.